Waktu awal-awalnya beta cari tentang Tuhan, masih dalam pencarian waktu itu, pada saat itu, dengan informasi tentang Tuhan yang dong bilang Dia itu ada, Dia itu yang menciptakan langit dan bumi, dan Dia itu berdiri sendiri. Su seng ada kekuatan lain, su seng ada yang lebih tinggi, yang lebih mulia di atas kekuasaan kemuliaan Tuhan. Jadi, waktu beta masih dalam pencarian, waktu itu beta pung hati kacil betul-betul seng tanang. Karna beta pikir, katong manusia ini, hari ini katong memang masih kuat, katong masih sehat, katong bisa bikin apa saja di dunia ini sesuai deng katong pung kemauan. Tapi kalo dia pung waktu su tiba, yang disebut ajal su tiba, itu samua seng ada guna. Harta yang katong kumpul, kemewahan yang katong miliki, yang katong punya, pangkat jabatan yang ada pada katong pung diri, yang katong miliki, samua itu akang baku pisah deng katong pung diri. Jadi masalah ini, beta pung dalam hati, beta bapikir bagini, tadi katong seng ada di dunia ini, katong balom tau apa-apa, katong seng ada kesadaran bahwa katong itu ada di dunia. Tapi setelah katong su sadar, waktu katong su balik, kira-kira waktu itu kalo beta seng salah, umur sekitar 3 tahun lah. Itu beta su mulai sadar. Tapi waktu itu belum ada perasaan tentang Tuhan itu bagaimana, keadaan-keadaan di lingkungan itu bagaimana, balom ada. Rasa itu dia muncul waktu beta masih skolah di ibtidaiyah, setingkat SD bagitu. Itu perasaan itu dia mulai muncul. Karna di tetangga-tetangga bagitu ada yang maninggal, ada yang pergi, artinya yang pulang, yang meninggalkan keluarga, yang disebut ajal. Berulang-ulang orang maninggal di keluarga, di lingkungan waktu itu, beta pung lingkungan, beta pung hati berpikir bagini, "Kanapa manusia ini dia mati lai?" Nah, ada yang mati, ada yang lahir. Tadi-tadi, katong sama-sama barmaeng deng tamang-tamang, deng sudara-sudara. Tiba-tiba ajal datang, langsung maninggal. Dengan dasar panyaki atau dipukul orang, atau dibunuh orang, atau kecelakaan, dan lain-lain. Macam-macam ajal itu dia datang deng dia pung cara. Jadi waktu itu, beta pung hati mulai berpikir, dengan dasar guru-guru yang bimbing katong waktu katong masih di SD, dengan pendidikan agama waktu itu. Katong pung bapa guru, ibu guru, yang guru agama, dong kasi katong pendidikan agama, deng dong carita tentang alam kubur, surga neraka, to, alam-alam gaib bagitu. Jadi berulang-ulang dong carita katong pung guru itu, dong kasi belajar katong deng carita-carita tentang alam gaib, di alam kematian bagitu. Beta pung hati berpikir bagini, apakah batul orang-orang yang dong carita itu, seperti katong pung guru-guru dong carita bahwa kalo di agama Islam itu orang yang dia pung amal bae, maso sorga, pelayanan di sana bagus, karna dong pung amal bae. Sedangkan orang yang perbuatan seng bae di dunia, dong akan disiksa. Katanya bagitu. Dapa siksaan. Jadi, katanya kalo katong su meninggal, itu setelah di kuburan itu, di dalam kubur maksudnya, malaikat penjaga kubur itu, dia mulai tanya katong. Nah, jadi di dalam kubur saja, menurut yang guru-guru carita, guru agama maksudnya waktu itu. Jadi kalau manusia su meninggal, seperti yang katong pung guru-guru bicara waktu itu, dong carita tentang alam kematian bagitu, beta pung dalam hati, berarti hari ini katong pung keluarga, katong pung sudara, katong pung tamang yang meninggal, beso pasti katong yang maninggal lai. Nah, ini berhubungan deng dosa tadi yang dong bilang kalo banyak dosa berarti katong disiksa, dapa siksa bagitu. Sedangkan malaikat yang penjaga surga itu yang dong bilang itu, malaikat Ridwan. Itu malaikat yang dong bilang penjaga surga. Sedangkan malaikat penjaga neraka itu yang dong bilang malaikat Malik. Nah, dong carita tentang dua malaikat ini saja deng dong pung tugas masing-masing untuk menjalankan mereka punya tugas tentang manusia pung kesalahan deng dong pung kebaikan. Itu beta pung hati mulai bergejolak. Dalam hati bergejolak ini. Beta jua seng tau dorongan dari mana. Wah, beta pikir ini harus katong cari, ini harus beta cari akang ini. Tapi waktu itu beta masih di SD, su mulai ada keinginan bagitu. Tapi beta mau bilang apa? Mau tanya sapa? Beta balom bisa tanya sapa-sapa waktu itu. Mau tanya guru jua masih malu-malu. Jadi beta hanya dengar bimbingan-bimbingan, nasehat-nasehat, ajaran-ajaran, informasi dari katong pung guru itu hanya beta dengar dan beta simpan di beta pung pikiran. Nah, berjalan waktu sampe beta su di SMP bagitu, su di sanawiyah lah. Waktu itu, waktu beta lulus madrasah setingkat SD, lanjut di madrasah sanawiyah yang di Al-Fatah itu. Kalo di Ambon itu dulu, kalo beta inga dolo itu Al-Fatah itu, dong buka katong termasuk gelombang kedua dari katong pung kaka-kaka yang duluan maso dong belajar di Sanawiyah Al-Fatah situ. Jadi waktu itu balom ada Aliyah. Kalo beta seng salah waktu itu balom ada Aliyah. Nanti kalo su ada yang lulus di sanawiyah, baru ada pendidikan Aliyah waktu itu di Al-Fatah, Kota Ambon itu. Jadi waktu itu beta ingat, waktu beta di sanawiyah, tingkat SMP waktu itu. Beta mulai penasaran. Makin penasaran waktu itu karna beta pung pikiran semakin seng tanang. Semakin seng tanang. Maksudnya apa? Ini dia pung masalah ini tentang kematian ini. Baru kematian ini, dia baku kait deng keberadaan Tuhan. Jadi waktu itu beta dengar-dengar dari katong pung guru-guru, dong carita tentang manusia yang banya dia pung dosa di dunia ini. Nanti kalo dong su meninggal, dong dapa hukum, dapa siksa di neraka. Beta waktu itu beta pikir, berarti beta lai nanti. Kalo beta su meninggal. Karna beta pikir, jujur beta jua sebagai manusia, walaupun orang seng tau, beta jua merasa bahwa banyak kesalahan-kesalahan yang beta biking, yang namanya juga katong masih muda. Sedangkan kalo katong mo hindari akang ke perbuatan yang seng bae itu, beta jua seng mampu, katong jua seng tau itu dorongan dari mana sampe mau seng mau katong harus biking macam kenakalan remaja bagitu. Malawan orang tua, kadangkala katong lawan orang tua karna orang tua kadang dong mara-mara katong jua, katong rasa kaya katong bagimana e. Ya, namanya juga ana-ana kan, barangkali kalo dilihat dari sisi lain, mangkali katong yang salah lah sebagai ana-ana. Tapi katong merasa benar, seakan-akan orang tua yang salah. Jadi, kadangkala orang tua katong banta, katong seng mau iko orang tua pung parenta. Nah, ini beta pikir ini samua dia jadi catatan bahwa beso-beso pasti kalo katong meninggal ini, pasti katong maso neraka. Karna beta pikir itu semua pelanggaran, semua perbuatan salah, perbuatan yang seng bae. Nah, dari situ beta mulai berpikir, ini beta harus cari tau dolo ini. Waktu itu yang ada di beta pung pikiran setelah beta su banya melihat tentang banyak tetangga-tetangga, orang-orang yang beta kanal yang maninggal, sodara-sodara, tamang-tamang yang su maninggal, beta mulai penasaran. Beta pung dalam hati mulai berpikir bagini, wah, ini Tuhan ini memang dia seng kelihatan. Tapi beta pung hati, kalo katong hanya tarima akang seng kelihatan bagini, berarti katong hanya beribadah bagitu saja, beta pikir waktu itu, waktu dalam pencarian bagitu, mangkali Tuhan ini kalo katong cari, katong bisa baku dapa akang. Katong bisa lia dia pung bentuk bagimana. Nah, itu beta pung pikiran pribadi waktu itu.